Hai, apa kabar semua? Kita bertemu sekali lagi di dalam YouTube channel saya. Jadi pada kali ini saya akan berkongsikan dengan ada tips bagaimana cara untuk mendapatkan anak alokasia mycorrhiza dengan pelbagai cara. Oke, jadi di dalam video saya sebelum ini saya juga berkongsikan tips cara untuk mendapatkan anak alokasia mycorrhiza. Jadi Anda boleh melihat beberapa tips di dalam video saya yang sebelum ini. Apa yang Anda lihat sekarang adalah anak-anak alokasia mycorrhiza yang saya semai dengan menggunakan berbagai cara. Ada di antaranya saya mengorek anak alokasia mycorrhiza daripada pokok induknya. Dan ada juga yang saya semai menggunakan keratan ubi ya. Jadi ini adalah keratan ubi yang masih segar dan kelihatan ada tunas baru keluar. Ini juga melalui keratan ubi. Selain daripada itu saya juga menyemai alokasia mycorrhiza daripada biji yang terdapat pada pokok alokasia mycorrhiza yang matang, di mana Anda boleh melihat video saya yang sebelum ini. Ini adalah rumpunan alokasia mycorrhiza yang terhasil, di mana saya telah memotong pokok induknya dan membiarkan ubi yang tersisa berada di atas permukaan tanah. Kemudian ianya menghasilkan sangat banyak anak. Lihatlah ubinya yang masih segar dan anak-anak kladi mycorrhiza yang banyak tumbuh di sekitarnya. Dan potongan alokasia mycorrhiza tersebut saya hanya semaikan bersebelahan, kemudian ianya kembali mengeluarkan pucuk baru. Inilah induk keladi alokasia mycorrhiza yang saya tanam di atas permukaan tanah. Seperti yang Anda dapat lihat, ada beberapa tunas baru sudah muncul di atas permukaan tanah. Dan terdapat juga anak keladi yang sudah boleh dipindah. Jadi cara untuk mendapatkan anak dan mata tunas baru daripada keladi dengan cepat, caranya sangat mudah, yaitu di mana kita harus potong ke semua daun yang sudah matang. Kerana untuk membentukkan ubi yang cepat, kita perlu memotongkan daun-daun yang matang yang sudah tua. Pemotongan daun keladi mycorrhiza matang ini sangat perlu dipraktikkan selalu, dan kita tidak perlu menunggu sehingga daun itu rosak baru kita potong, kerana hasil daripada potongan ini akan menggalakkan lagi keladi tersebut mengeluarkan daun baru dan ianya akan menghasilkan ubi keladi dengan cepat. Pemotongan daun yang sudah cukup matang ini juga bagus kerana setiap nutrien yang kita bekalkan kepada pokok akan terus kepada daun-daun baru. Potongan pada daun keladi yang kita buat hendaklah serendah yang mungkin, dan kita akan membiarkan bahagian yang lepas kita potong membusuk dengan sendirinya. Selepas itu kita akan dapat lihat ubi keladi yang terhasil. Di sini saya menambah ketinggian timbusan tanah saya dengan menggunakan bata. Media yang saya gunakan pula adalah media yang kemudiannya senang untuk dibongkar. Antara media yang senang untuk dibongkar di kemudian hari adalah seperti tanah kompos, serkam padi. Sekiranya tidak ada serkam padi, boleh juga menggunakan daun kering. Pastikan media yang Anda gunakan adalah media yang senang dibongkar supaya senang untuk Anda mengambil anak keladi untuk disemaikan di tempat yang lain.
saya yakin bahwa Anda yang tengah menonton video saya ini pasti merasakan bahwa keladi mycorrhiza ini menghasilkan anak daripada sulur. Sebenarnya ada berbagai cara keladi mycorrhiza ini menghasilkan anak. Antaranya adalah melalui keratan ubi, kemudian melalui biji yang terdapat pada keladi yang sudah matang, dan tidak lupa juga melalui cara timbusan ini, keladi itu akan tumbuh daripada ubi keladi yang kita timbus. Mungkin ada di antara Anda yang tertanya-tanya bagaimana cara untuk mendapatkan biji keladi mycorrhiza ini. Oleh itu saya sarankan kepada Anda supaya Anda rujuk perkongsian saya di dalam video yang sebelum ini. Kepada mereka yang baru pertama kali mengikuti saya, jangan lupa like, subscribe, dan share kepada rakan-rakan Anda. Mana tahu perkongsian ini dapat membantu Anda dan juga rakan-rakan Anda. Ini adalah mata tunas yang terhasil pada induk ubi keladi mycorrhiza saya. Jadi anak keladi yang bakal saya alihkan adalah anak yang terhasil daripada ubi induk, dan bukannya dari sulur, bukan juga dari biji. Oleh itu, kita haruslah memotong sedikit ubi keladi tersebut supaya kelak bila kita semai, keladi tersebut akan hidup karena ia bergantung kepada ubi induk. Penyediaan media tanah untuk semaian anak keladi mycorrhiza saya tadi, saya menggunakan tanah dengan campuran daun kering sahaja. Kelak apabila anak keladi mycorrhiza itu sudah cukup stabil, barulah saya akan meletakkan baja organik. Jadi saya sarankan di sini kepada mereka yang ingin menyemaikan ubi keladi ataupun potongan ubi keladi ataupun anak keladi, sebaiknya jangan meletakkan apa-apa jenis baja untuk mengelakkan ubi Anda daripada membusuk ataupun rosak. Sekian saja perkongsian saya pada kali ini. Semoga kita bertemu lagi di dalam video saya yang berikutnya. Terima kasih kepada semua yang menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Semoga perkongsian saya ini bermanfaat untuk Anda dan juga semua.